I just want to call up in the stage, she's none other than the Nightingale voice of this evening, Miss Srijata Kaur. Thank you.
Honorable guests present over here tonight. So first and foremost, I would like to say to all of you that I am really feeling blessed and honored to be a part of such a prestigious show like Nevi Week Cultural Evening. So without wasting any further more time, सबसे पहले सभी को a very happy new year 2024 मेरी तरफ से. तो चलिए, let's move on to my another very very super hit song for all of you from the movie Parinita. So here I go. Is gaane ke saath hit the beat sabhi ke taaliyan hona chahiye. All of you together, sabhi haath uthake. La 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 la
Thank you so very much. Over to you.